Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti kalay sa damarlon kan Feli. Nagnaadda iti balay dagiti dadakkel ni Feli. Nagsikog nga rod ni Feli, kat impas ngay nati umuna nga anak da. Dakkel ti pagyamanan na, gapo tadakkel ti may tultulong dagiti dadakkel na. Iti may sangal daw, nadlaw ni Nana Rosing, ti sabali akulay ti kudil, ti apo ko na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawa sa napuluan. Kinatibkar, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya tinapasamak bakit? Sabali ti kulor ti kudil ti anak ta. Naimbag tanadlaw ni Nanang. Awan mo't na iti rabi. Ha? Kat anya ti magati doktor? Adda ka di sakit ti anak ta? Adda ka no nadagsa na sakit ti anak ta. Anya? Sa dino ti ayan ti anak ta? Adda ka ni Nanang ijay ward. Kaya't ko ang makita ni Caleb. Bakit? Kumusta ti apo ko ta, bakit? Masapol ama confine ti apo ko talakay. Ay, anya nga iti kuna ti doktor. Adda ka no nadagsa na sakit na. Kat masapol ama obserbaran. Anya? Nag-awid aklaang tamangalak iti ulis nga usaran di anak ta. Nga maagasan matlang matkit di ti apo ko ta. Saan ka day? Wala kay. Di tay mapukawan iti namnama. Agkararag tayo lata. Panubok laang daytoy iti biyag. Ala, ingkaman kit di mangidadang iti danom ta ikargam iti termos ta alaak inton madamdama. Ala, anya pay? Inak mangisagana iti ulos ken bado, lakay. Sige. Ay, sapay lako ma. Tadagos nga agimbag ti apo ko ta. Mangan ka pa'y bakit? Sana ka mabisin. Diyak marik na tibisin ko, lakay. Asino nga rod ti mga sikaso ita anak ta? No di ka mangan? Mga anak to ka din ng mabisinak. Apay ay nagdagulit ka. Madanagan nga rod kan ka. Awan ti rumbang apagdanagam tamok ter aramidak. Saan mo't amabalin adi ka mangan? Kumapsot ka no kasta. Pangaasim ta din nakrangrangan. Nagado ti pampanunutak kita. Saan kumamat akasta? Dumngag ka kumamat kanyak. Maawatak a madanagan ka iti anak ta. Amin tayo kat madanagan. Ngem di mo kumamat baybay anti salunat mo. Bakit? Nangyagak iti paboritom a bananak yu, Beshi. Agyaman na, Carlin. Agmerienda ka pa'y Diyak marik na tibisin ko. Ni kitaam a, Beshi. Kaslaki mo tong kamatan. Diyak kami nan amunoy at aramidak. Ikararag tayo lata. Asapay la kumatagimbag ni Caleb. Ada ka asi ti Diyos. Awan ti amo ka na dagsa na nagbasulak. Tap na mapasamak ti kastoy ti anak ko. Agkalma ka laang. Agbalin ka anatibkar para iti anak mo. Kan para iti pamilya. Kasano na saan na namagasan ti anak ko? Kasano? Saan ka ngamin nagpanunot iti negatibo? Kas na ko nakitayan. Adda ka asi ti Diyos. Hello? Manang Laika? Apay akas ta ti boses mo. Anda kami diti ospital ita manang. Anya? Anya ti aramidan nyo dita? Asino ti na ospital? Na ospital ti ka anak ka manang. Anda nadagsa na sakit na. Anya? Kaano pa'y? Hindi pa ilan na minsan nga aldaw manang. Hindi pa ilan na minsan nga aldaw. Ngam apay nga italaang ngay mawag ka. Jack amo. No kasano nga ibagak dito yung kada kayo manang. Nadagsan nga mintirik nami itang agasawa. Maawatan ka, ading ko. No pa'y kasta, agbalin kayo kumaan na tibker iti asawam. Di kay mapukawan iti namnama. Wan manang. I-text mo kanyak no sa dino ti ospital nga ayan nyo ita. Agraman room number. Tapno amumi kan ni tatang no sa dino ti papanan mi.
Asino di kinasarita mi ti cellphone mo, itay? Ni Marlon, tatang. Oh, apay ka now. Kasla danangag ko ngayong bagam nga ospital. Wen, tatang. Na-ospital ka no ti apo ko yo. Ha? Nay, apay ngay. Adda ka no nadagsan a sakit ni Caleb, tatang. Anya? Sige, agsagana kayo. Tasarungkaran tayo, ida. Ay, mabitlay nga raw, tagpalesak anak ko. Kaya't ko makita ti apo ko. Ngam aging gaita, katawan pa'y nagbaliwan na balayan. Anya ngay kano ti sakit na. Adda ka no sakit na iti puso. Anya? Huwag a balayan. Ay, Masyanak nga rod amang kit-kita kan ko, ana. Tanagado ti aparatos anak kakabit iti bagin ay nakita nga rod itay. Ay nasurok la makatawan ti apo ko tayaw. Ay, grabe na arigat ti mapadpadasan na. Wan nga rod abalayan. Iso nga agkararag tayo. Agkid daw tayo iti kaasi ti Diyos. Taumimbag ti apo ko tayo. Kasano nga yan ti trabaho, Marlon? Kapilitan na sumrakaklat Madlaw anapoy-puyat ka. Kitaam ka di tilangam iti sarming. Wen nga rod manang. Kastamot lang ti ibagbaga dagiti katrabahwak. Saan mo't ngamin amabalin nga aglanganak iti trabahok. Tano kasto ti aramidak. Awan to ti kwarta agastusan mi. Para iti panang paagas mi iti anak mi. Maawatan ka. Angem kitaam Agin na nakamot. Narigat no day tapay ti pakaalaam iti sakit mo. Wen manang. Atoy, awatem. Isupay nga igatang yu iti masapsapon yu. Saanin manang. Ang dapay kwartami. Awatem kitdi, ading ko. Para iti kaanak akday ta. Agyaman ak unay, manang. Kalpasan di do abulan. Makaruwar tayo matlaangan. Pagyamanan iti Diyos, bakit? Sapay la kuma, tagimbagan ti anak ta, Marlon. Kas kanayon nga ibagadag iti dadakkel ta. Adda ka si ti Diyos. Mala, muto yan ta anak ta. Isagana mo nagiti gamit tayo, tapa umayan dananang kantatang. Ay, nakabayad ka din iti bill tayo? Nalpasan bakit? Nasayat nga rod no kasta. Tilaangan agas na ti pagparikutan ta. Sapay nagingin na ti agas na. Kasta talaga bakit? Tinapateg, agimbag ni Caleb. Sapay ko mga rod, tamalpasan day ti apanubok ti biyag tayo. Agimbag ko man ti anak ta, iti kasta, agsublin tumatlaangan ti kinaragsak ti pamilya tayo. Agrubata ko nanang. Sigurado ka kaday akabailam tagtrabaho, anak ko. Nanang. No saan mo akabailan? Aginana ka pa'y. Amo ka saan ka nakaturog anasayaan, idi adda kayo iti ospital. Kabalak pa'y nanang. Da kayo pa lang ti makaamo kadagiti aginak Naimas ti turog da, iso asaan ako na nagpakada. Wan, anak ko. Tadwa abulan kayo mo't anak yan iti ospital iti. Marlon, anak, agrubwat kan? Wen tatang. Balon mon sa matyaday di kusina. Ay, wen ngagpayso. Nalipatak maten. Mala, urayan nak, tasya kung timapan mangala. Kumusta ngay, Marlon? Nairwar mi matlangan iti ospital ni Caleb. Pagyamanan iti Diyos. Sapay la kuma, tagimbagan ti anak mi. Adda ka di pa'y tumtumaran na nga agas. Adda, ken follow-up, check-up na inton Martes. Nasayaat mo't nga rod no nakaruwaran. Makapaginanamat laangan ni Feli. Wan nga rod, dakkel nga rod ti kimutungan na. Kanayon nga min amapuyat. Kan basit laan ti kanan na. Nang runay, dadda kami di ospital. Talaga amay kawa ka, no saan mo abalay ti ayan mo. Nangan ka di ti anak ta, bakit? Wan lakay,
Pinilit ko anangan itay. Nasaya at matnunangan. Ngam nagbasitikin na. Ay, nasurukan ang makabulan tinapalabas. Si Pudrim Muarday di ospital. Ngam aging gaita kat kaslan abamban nuglat ta. Marik na siguro tinaglalaok abanog kan stress. So akas jay bakit? Saan ngamin nga umanay ti makabulan a panaginanana? Nang runa, kat madamapay lang ti panag... Ni Pele. Ay, umay ka! Inta kitaan ida! Apay anak ko, anya tinapasamak. Ni Caleb, nanang. Apay! Kanya tinapasamak. Ang bulbulay gawgawot na nang hindi matala. Ay, Diyos ko! Ala, hintayo ni Diyos ospital! Ay, makapabanog. Sa dino tinagapwa, Marlon? Aday naramid mi ije bodega. Isumat lagayam Kung naklakit din no sa dino tinapanam. Oh, apay ka di? Itay pa yung agri-ring ti cellphone mo. Ha? Ninanang yun samad dya mawag itay. Apay nga ta. Aday ta, umawawag manan. Sung bata mon, amang ano napatag ti ibaghanakan ka. Owen. Hello, nanang. Hello, anak ko. Adda kami manin dito'y ospital. Ha? Intaray binikalam. Anya? Tatang? Nasaya at matadakan, anak ko. Apay akas na tila ngayo. Ayan ti aginak. Ti ko na ni nanang ita imawag. Kat adda kayo iti emergency room. Ngam, awan matawi jay. Jak nakita ti aginak ijay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinatipker, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Letes Selot. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.